Ministru Komérsiu no Indústria husu setór privadu sira atu servisu maka'as hodi hasa'e produsaun agríkola iha rai-laran. Ministru Komérsiu no Indústria, kinta semana ne'e, hala'o vizita ba munisípiu Covalima, hodi observa direta kondisaun merkadu antigu iha fronteira Motamasin. Iha vizita ne'e, Nino Pereira enkoraja setór privadu no grupu sira atu servisu maka'as, hodi aproveita komérsiu iha fronteira Motamasin, tanba Timor-Leste produtu oioin maibé seidauk aproveita ho di'ak no seidauk hatene benefísiu husi produtu sira-ne'e. Atividade esportasaun mós la'o hela iha fatin ne'e husi ita-nia produtu agríkola, hanesan mae ka, kamii kulit, kamii isin, no mós produtu sira seluk ne'ebé mak tama sai iha fronteira Motamasin. I hetan kontrolu ne'ebé maka di'ak, iha kooperasaun ne'ebé maka di'ak, tantu husi parte komérsiu nian, parte alfándega nian, inklui mós entidade sira seluk ne'ebé iha postu fronteira integradu ne'e. Ne'ebé ita hakarak ida-ne'e maka kontinua la'o ba oin nafatin para bele fasilita másimu liután ba ita-nia empreza, tantu ba sira ne'ebé maka halo esportasaun, no mós sira ne'ebé maka halo importasaun. Governante ne'e mós hateten ba oin governu sei reativa merkadu fronteira Motamasin, tanba fatin ne'e iha poténsia boot ba setór ekonomia. Garante katak aban-bainrua fatin ne'e mós ita sei halo estudu ne'ebé mak di'ak liután, kle'an liután para bele haree ninia impaktu ekonómiku wainhira ita funsiona fila fali. Hatuur fila fali fatin ne'e ba interese ekonomia ninian. Agora, importante liuliu mak ita tenke fó oportunidade barak mós ba ita-nia setór privadu sira para atu haree katak movimentu ekonomia iha fronteira ne'e ita presiza hasa'e tan. Tanba, ya, ita haree katak nesesidades tantu ba komunidade sira iha fronteira, inklui mós ninia impaktu ba iha área sira ne'ebé maka besik-besik iha fronteira ne'e boot tebetebes. Tanba ne'e maka ida-ne'e bele sai hanesan destinasaun ida ou oportunidade ekonómika ida ne'ebé maka tuir loloos husi parte empreza sira ou setór privadu sira bele aproveita. Maske uluk ita organiza atividades lubuk ida tantu iha Mota Ain, inklui mós iha Motamasin. Maibé tanba sira seidauk haree katak ida-ne'e sai hanesan nesesidade ida, ikus mai, depois de eventu ne'e ita finaliza, fulan ida, fulan rua, fatin ne'e husik mamuk hela fali. Hafoin vizita fronteira Motamasin, governante ne'e mós hala'o vizita ba grupu no setór privadu sira ne'ebé sai benefisiáriu ba kompetisaun negósiu inovativu iha suku Orges, postu administrativu Maukatar, no grupu sira seluk iha Suai Loro, postu administrativu Suai Vila. Atividade hirak ne'e grupu no setór privadu sira halo iha munisípiu refere maka hanesan hakiak fahi, karpintaria, hakiak ikan no seluk tan. José Mendes, Jacinto Fuca, GMN.